Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ itaal iṃan eo itaḷọk tọ iwattọ, jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidam ipip. Ṇa kabwij lañlañ in ñe im nan kọọrọ, nan kọọrọ, nan kọọrọ, nan kọọrọ, joto wōt. Nan kọọrọ, nan kọọrọ, jotakḷọk. A buñuto an eṃōkar, tōppa, taitōḷ, jijet liej, a inene jeplik to wōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake rin im jab eutiej in im katooj āḍān in, koṃḷọk rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe ej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jenoan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me ealjam im kar kiki mejḷọk buñ iliṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej ḷeptak wōt murmur iar itaro a kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej ejān likin kappān likin jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōj ḷe rok tion im to in. Ālipootōnḷọk wōj iliḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọle. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wain kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in eañ je, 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 tak eañ, je, je, tak rok koṃ ro eḷak ut rek eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lo uriol kein naṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃōn wain. Āne bikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej lo bwij kōmro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, toon in ej im tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an TV, radio ioon mejatoto im ekkā an Alele in ami bōktok ñan koṃ ilo jọteen in Juje otemjej in kajjojo wiik. Ilo iien in, jej naaj koba ippān doon āinwōt ilo iien ko remootḷọk ñan ad eṃṃakūt ippān doon ilo eṃṃakūt in epojak an jọteen in rainin. Jān minit in im jikin in ṃaanḷọk ñan toon wōt an naaj eṃṃakūt in bōk kōj ioon mejatoto ñan ad wōj waat peḷaakin laḷ in jabdewōt ijo eṃṃakūt in emaroñ kōnoortok ak bōk koṃ ñan e ilo iaḷ in kaṃōṇōṇōik koṃ im kaitotok limo ekkar ñan eṃṃakūt kein an TV ioon mejatoto jān iien ñan iien. Kōn men in, jej lewōj naan in karuwainene eok bar juon alen im likūt eok ṇa iturin TV eo nejūṃ bwe kwōn jab eṃṃakūtkūt im ebboḷoḷ jāne ilo tōre in, tōre in ad wōj eṃṃakūt bwe kwōnaaj jerata jān aṃ lo aolepen kōppojak kein wōj eṃṃakūt in ej bōkitok kiiō. Jenaaj itok kiiō ñan ad bwilikṃaan iien in ad wōj ñan ad kaṃool eṃṃakūt in ad wōj ilo jọteen in rainin. Im ijin enaaj pād ippād jar eo jān California kaṇ ajri ro nejid renaaj kajjioñ jerak juon al ñan kōj wōj eo im ebwe an eṃṃan im al in ej juon iaan ṃōttan al in jebta ko aer ijeṇ āinwōt aer keememej men ko bwinnid im jab wakiḷọk ilo aer pād ilo jet laḷ rettoḷọk jān kōj im kalo armej ro ilo laḷ kaṇ kab karoñ er kōn kiltōnje ko ad ijekein ilo tōre in Kūrijṃōj. Kōn men in, āinwōt amiwōj jiṃor jeḷā im ekkā amiwōj lo iien otemjej, ajri ro nejid ilo California rej kōṃṃan aer Kūrijṃōj ijeṇ, jenaaj bar juon alen bōktok er ioon mejatoto in kiiō ilo eṃṃakūt jab in im lewōj ñan aer al ñan koṃ juon iaan al in Kūrijṃōj ko aer ijeṇ. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ajri rein meñe rejako ak kōn kiltōn im eṃṃakūt in aer me jej loe jān ettoḷọk, jej aikuj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan er kab eḷaptata rein rej jurake er ilo aer kūkki im dāpiji men ko ṃantin im bwinnid kwaḷọk ñan laḷ ko jet me reoktak ko aer jān kōj rainin. Jenaaj bōk kōj kiiō iuṃwin eṃṃakūt ruo im ijin jej bōktok ñan kōj juon pija eo me ekar kōṃṃane ilo 1910. Pija in koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō ej itok jān collection ko an Jokin Tebruon ak pija ko Jokin ej kōṃṃani emootḷọk elōñ iiō. Baj lale ṃōk, 1910 jete iiō emootḷọk ñan 1990. Jouj naaj jeḷā jete iiō ak kōn tiljek in oṇaake kein an jikin kōjparok eo an Jokin Tebruon kab Alele in ami, eñin jej lo jet iaan ṃōttan eṃṃakūt ko ilo raan jab ko. Eḷaññe jekar baj likūti wōt ilo ejjeḷọk pija ak ilo ad keemem, jenaaj kar meḷọkḷọk jet iaer, ak kōn tiljek in kōjparok kein im oṇaake kein, jouj naaj lo kiiō pija in me ej jitōṃanṃan iṃaan mejād. Pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe kōṃṃane ilo 1910 ilo aelōñ in Likiep, im ijeṇe koṃij reiwaj im loe an jitōṃanṃan iṃaan mejāmi ilo TV ko nejimi ej Mien Wa eṇ iar in Likiep. Mien Wa. Bōlen ajri ro reddik rejaje ta in Mien Wa, ak rūtto raṇe rejeḷā. Im eḷaptata kōjwōj kadik meḷeḷe ilo kajin English men ṇe rej ba ABBA. Jikin emijak eṇ an wa eṃṃan āinwōt ABBA ṇe iar in Mājro in. Me elōñ wa ko wōj rej añkō im aenōṃṃan jān ae im ṇo ko reḷḷap rekar tari ilo meto. Ekwe etan men ṇe ajri raṇ Mien Wa. Mien Wa eṇ iar in Likiep, eñṇe. Pija ṇe ej kōṃṃan jān iar in ṃōn Katlik, Niñaḷọk. Ejako rājet in aelōñ eo, ak ijeṇ wōt ilo mien wa ṇe, eñṇe raar reiñaḷan pijaiki. Im ke koṃij lo wa ko iaar in likiep ilo tōre ko, ijo rej emijak ie ṇe im añkō. Jet rej wekar bok im wekar āne ke ijeṇe ekilmeejḷọk im etal im iuṃwin raan kōtōl kaṇe iaar in likiep. Ejjeḷọk wōd im jabdewōt. Im ke koṃij lo wa kaṇe rej añkō, tarkijet ṇe rej añkō ie. Ak ṃaer eitaak ioon bok. Im tipñal kaṇe wōj rej ear ñe kōtḷọk jān ṃaan jiṃne to-meto, kwōdibōj lọmeto. Joñan an ḷap an jirmle iaar in eṇ ṇe. Im lọkilmeej wōt, ejjeḷọk mouj. Eñṇe koṃij reiṃaanwōj im loe kiiō. Ro eṃōj aer pād ilo aelōñ in Likiep, eṃōj aer meḷeḷe kōn aba ṇe ak mien wa ṇe. Ak ro rej jañin loe, baj ilọk ṃōk ñan Likiep kiiō bwe kwōn loe. Im jeḷā ke Likiep juon aelōñ eo ekar eṃṃan mien wa ṇe iaar in jān aolep aelōñ ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ekwe jenaaj door ijeṇe ilo pija ṇe me koṃij reiṃaanwōj im loe kiiō im jenaaj eṃṃakūt jān pija ṇe ñan ad bōktok juon piit ebwe an kakjoñjoñ. Im piit ṇe ej juon iaan ṃōttan piit ko an jebta ṇe an pukot ñan Jisōs, ak jebta ko wōj an pukot ñan Jisōs kar ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Ñan kaṃoole, kajjioñ baj waate im liñōre piit kakjoñjoñ ṇe an juon iaan jebta ko jān pukot ñan Jisōs. Ilo iien in jej bōk ilo etadwōj im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ri tōl raṇe raar bōktok jebta ṇe an pukot ñan Jisōs bwe en jade ilo eṃṃakūt ṇe adwōj jọteen rainin. Jej kaṃṃoolol im kile bwe Jetōb in Kūrijṃōj eo ekar kōṃakūt eklejia eo adwōj juon pukot ñan Jisōs, ebwe an kakijeek im jej kajjitōk bwe en kōbbōre indein ṃaanḷọk wōt ālikin ad kaṃṃoolol er eḷak ilo etan eṃṃakūt in adwōj jọteen in. Jenaaj eṃṃakūt kiiō jān laajrak 2 im pād iuṃwin laajrak 3 im ijin iuṃwin laajrak jab in ej ṃōttan laajrak ko rekadik kakkūmkūm ilo eṃṃakūt in an TV eo in mejatoto āinwōt adwōj jiṃor meḷeḷe ke ijin epād ippād wōj commissioner eo rej ṇa etan Jallo Kak im juon iaer enaaj itok ilo etaer ñan an bar juon alen karoñ kōj wōj ta eo ej ḷōmṇak in iten karoñ kōj ikijjien men ko bwinnid makmake. Im ilo iien in inaaj leḷọk mejatoto in ṃōk bar juon alen ñan Mister Alfred Kōppālle eo im ej juon iaan commission eo an Jallo Kak ak ej jetōb eo adwōj ilo Alele in ad. Jouj im roñ kōjparok ṃōk. Bar juon alen iọkwe koṃwōj ro jera im ṃōtta ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, eḷaptata ioon Mājro in. Kōjwōj eo, kōjwōj ej kile bwe jej kajjioñ jerbal ippān doon kate kōj dāpij wōt kajin, kajin Ṃajeḷ, kajin in adwōj. Barāinwōt ñan ro renaaj roñjake ilo radio ilo aelōñ kaṇe ilikin, eḷap aō ṃōṇōṇō in bar koba wōj ippemi ilo program in an Alele TV program eo ej waḷọk aolep wiik otemjej, Juje, jota, ilo station in ami, METV, im barāinwōt station eo juon. Āinwōt aō kar kōmeḷeḷe ilo wiik eo ḷọk ilo program eo iṃaanḷọk, ko ḷọk jet, jenaaj itok jān iien ñan iien bwe jen kōmeḷeḷeik doon joñan ad maroñ ilo juon wāween eo epidodo ad meḷeḷe kake kōn ainikien kein ilo kajin in ad me kōjwōj ej kōjerbale jān iien ñan iien. Im eḷap ad uwōta, eḷaptata kōjeañ ilo Alele kōnke kajin in ej pedped in mour im ṃanit kein ad, laajrak in bwij, men bwij ko ad, karōk ko ad, im laajrak in jenkwan ko adwōj, ej pedped ioon ṃanit im kajin in ad. Innām jej aikuj kajjioñ kūkū im dāpiji wōt bwe en jab ṃōjṇọ im jako. Bwe eṃōj ad lo kōn waanjoñak in kajin ko jet ilo peḷaakin Pacific in me jet rej mājkunḷọk ñan aer mej, ak jet eṃōj aer mej kadede. Ak kiiō kajin in adeañ ke jej kile wōt bwe ej eṃṃan wōt an mour, jej itok in bar kaejmour wōt bwe en jab nañinmej. Innām ilo kar program ko ḷọk, iar kōnono kōn ruo kain group in ainikien ilo kajin in ad. Im ilo aolep kajin ilo peḷaakin laḷ in. Eḷap group kein jemaroñ ba consonant kab vowel ilo kajin English. Meḷeḷein consonant ej ainikien ko me ilo juon kajin me ejjeḷọk kōnono ewōr kabbōjrakrak in an diwōjtok kōto im ainikien jān lowaan ānbwinnid, jān eḷaptata lọñiid. Ak vowel ej ainikien ko me ejjeḷọk kabbōjrakrak ie ñan jidik. Im inaaj lewōj jet waanjoñak in ainikien kein kiiō, consonant kab vowel, bwe ebar wōr ilo kajin in adeañ. Errein koṃ naaj loe kiiō. Iar je ilo board e iṃaan. Consonant ko ilo kajin Ṃajeḷ. Errein. B, D, J, K, L, Ḷ, M, Ṃ, N, Ñ, Ñ, P, R, im T. Aolep leta kein im ainikien kein rej, leta kein rej jutak kaki ilo kajin in ad, jej ṇa etaer consonant. Āinwōt ami loe ke jeḷak ba B, ej itaak tied ippān doon im kabōjrak an ainikien en diwōjtok ṃokta jān aer kōpeḷḷọk tied. B. Barāinwōt D, ej itaak tied ilo ñatid. Im ḷak kōtḷọk, ewaḷọk D. Ejjab tid ak lood, ej itaak lood ilo ñatid. Ji, barāinwōt ej itaak ki, li, aolep ainikien kein ilo consonant, ewōr kabbōjrōkrōk ie. Ke itok ñan group eo juon, vowel. Eñin koṃij lo wōt ijin ṃaan, vowel. Vowel ko ilo kajin in adeañ. A, e, ē, i, o, ō, ō, u, ū, kab wi. Erkein vowel ko ilo kajin Ṃajeḷ, kajin in adeañ. Kwōnaaj lale wāween aō ba men kein, ejjeḷọk jidik kabbōjrōkrōk in kōto ak ainikien ej diwōjtok. Eṃṃan an diwōjtok kōto. A, e, ē, i, o, ō, ō, u, ū, wi. Ejjab āinwōt consonant kein ke ej wōr bōjrak. B, D, J, K, L, L, M, Ṃ, N, Ṇ, Ñ, P, R, T. Ewōr jidik bōjrak ie. Erkein group in ainikien ko ilo kajin in adman. Jenaaj bar kōnono kaki jān iien ñan iien ak ilo tōre in bōlen ebwe ad kwaḷọk ke ewōr ruo kain group in ainikien ilo kajin Ṃajeḷ. Innām ilo jipeeḷ ṇe ekāāl me jej kōnono kake, im jej kajjioñ kōmeḷeḷeik koṃ me ej waḷọk ilo dictionary in, Marshallese English Dictionary, ekar kōṃṃan ilo University in Hawaii, im ewōr likao in Ṃajeḷ raar jerbal ippān scientist raṇ rej katak kōn kajin, im kōṃṃane bwe en waḷọk. Ej make wōt dictionary eo Ṃajeḷ in me eiio, im epool emān aolep ainikien ko. Bōtaab ej wōr wōt jejjo naan, elōñ naan rej jañin kaddeḷọñ ilowaan. Jej kōjatdikdik bwe eḷaññe enaaj wōr jāān ilo raan kaṇe rej itok, jenaaj bar kōkōṃanṃanḷọk bok in. Im ilo bok in, ej kwaḷọk kōn wāween an oktak jipeeḷ ṇe bwe en juon wōt, jokkun wōt juon ad kōjerbale. Ilo etto, ilo kar alphabet eo ṃokta, ekar wōr leta kein, B kab D. B eṇ emera kab D. Ak ejọkōn jab tiljek ad kōjerbali. Ejjab jokkun wōt juon ad kōjerbali. Kiiō ilo jipeeḷ ṇe ekāāl ilo dictionary jej kōnono kake, jej kōjerbali leta kein. Eñe ilo bat. B eṇ ilo bat. D eṇ ilo di, di in armej. Kiiō barāinwōt oktak eo kein karuo me jej kōṃṃane bwe en jokkun wōt juon an jerbal ilo jipeeḷ in ej consonant kaṇe, naan kein kaṇe me ruo consonant rej jerbal ie. Bwe en wōr kōtaan naan bwe jen meḷeḷe kaki. Jen barāinwōt waḷọk ilo ad jipeeḷi. Bōk ṃōk waanjoñak in naan kein ruo. Bōtta, bōta. Ilo ad ba bōtta, koṃij lo ke, koṃ jeḷā ke eoktak meḷeḷein naan kein jān doon. Juon wōt in meḷeḷein naan in bōtta jān bōta. Ta unin an āindein in? Kōnke ilo naan in bōtta, edouble consonant kaṇe ie. Ruo T. B, Ō, T, T, A. Bōtta. Kwōḷak lo double consonant e ilo double T e, eitok wōt bwe kwōn dāpij jidik. Etok jidik jet ña kōn aṃ dāpiji naan e bwe en waḷọk naan in bōtta. Ak ñe bōta, kwōj jab to aṃ dāpij T eṇ, kōn men in juon wōt T ej waḷọk ilo jipeeḷ in naan in bōta jān ilo jipeeḷ in naan in bōtta. Bōtta, ruo T kōnke eto aṃ dāpij T eo, āinwōt aṃ ba bōtta. Ak ñe bōta, juon wōt T kōnke kwōj ṃōkaj aṃ ba T eṇ ba bōta. Bar ruo waanjoñak kōn leta in kein ruo, L kab Ḷ. L eṇ emera, im Ḷ eṇ edo. Eñṇe ej waḷọk ilo naan kein ruo, kajin Ṃajeḷ. Naan ṇe le, ilo kōrā, ñe kwōj kōjerbal ñan kōrā, le, kab ḷe, ilo Ḷ ṇe ilo, ñe kwōj kōjerbal ñan juon eṃṃaan. Ñe kwōj kōjerbal naan in le, kwōjeḷā ke kwōj kōnono ñan juon kōrā, kōnke L eṇ emera. Ak ñe kwōj ba ḷe, jejeḷā ke jej kōnono ñan eṃṃaan, kōnke Ḷ eṇ edo. Innām ilo jipeeḷ ṇe me jej kajjioñ kōjerbale, im eṃōj an jallokak errā kake, ej waḷọk oktak in L kein jān doon. Juon L ejjeḷọk kakōḷḷe iuṃwin kōnke emera ad ba. Juon Ḷ ekar jidik kakōḷḷe āinwōt kakōḷḷen comma iuṃwin, kōnke ej kakōḷḷe ke Ḷ eṇ edo. Le kab ḷe. Ke itok ñan vowel kein ruo, bar oktak kein kajilu ilo jipeeḷ ṇe ekāāl. Leta iiō, vowel jab iiō. Ọ. Ej oktak jān ad ba o. Jej ba o, ijo jej ba ọ, M E Ō, jej ba ō. Innām ej waḷọk bwe jej kakōḷḷe jidik iuṃwin bwe en waḷọk naan kein. Ilo ad kwaḷọk naan kein, bok, bok. Eḷaññe jej ba bok, jej jipeḷe vowel. B O K. Ak ñe jej ba bọk, ak bọọk, kōnke double O, B, bọk. Bok, bọk. Kōnke jej kalikkar ad jipeḷe bwe en oktak, en alikkar ke vowel men e im ejjab ọ. Im jej kajjioñ bar kōṃanṃanḷọk ilo ad kalikkar ilo jipeḷ, unin an likūti leta I kiiō. Ke itok ñan naan iiō, leta ke ruo, vowel ke ruo, Ā kab Ē. Ā. Elōñ iien jej kōjerbal naan kein, leta kein im ejjeḷọk kōtaer jān doon. Im jej itōn pok kake. Kōn men in jej kajjioñ ilo jipeḷ ṇe kāāl bwe en juon wōt wāween ad jipeḷe juon naan. Jen jab ukoktak jān doon. Kōnke eḷaññe jenaaj kōṃṃane waanjoñak men in, pā. Pā. Pā, āinwōt peid, pā. Jet rej jipeḷe pe, P A, pe. Eṃōj eḷaññe jenaaj jab juon wōt wāween ad jipeḷe, jemaroñ pok, kōnke jet rej ba pā, a jet rej jipeḷe rot eo lukkuun ilo ṃool naan iiō ejjab pā. Pā eo eo, ak pe eo eo. Ej ba pepe. Pā, pepe. Eoktak Ā e jān Ē. Innām ilo jipeḷ ṇe ekāāl jej kajjioñ kōjenolọk Ā e ilo naan kaṇe ej waḷọk Ā ie, jān E ilo naan kaṇe ej waḷọk E ie. Oktak nōṃba 4. Eḷaññe naan eṇ ewōr long vowel, meḷeḷein ruo vowel ilowaan, āinwōt an kar ruo consonant ijo, ilo waanjoñak e bōtta, ej barāinwōt wōr naan in Ṃajeḷ ej ruo vowel. Etok jet kake in ad ba vowel kaṇe. Āinwōt ilo naan ko kar ruo kwōj lo ije. Maañ kab mañ. Maañ, etok jet kake in a ṇe, meḷeḷein ruo a. Vowel eṇ etok. Maañ, mañ. Bōtta, ruo. B O T T A. Bōtta, juon wōt. Maañ, mañ. Innām, jet kein oktak, eṃōj an kar commission eo ear katak kōn jipeḷ in Ṃajeḷ ilo 69 eo. Raar loi im errā ie. Elōñ ri Ṃajeḷ raar loi men kein ilo commission jako. Elōñ iaami, bōlen koṃ naaj lale program in ear roñjake, koṃ ar uwaan commission in. Koṃ jeḷā wōn koṃ. Im koṃ ar errā ilo oktak ke. Jenooj wōjake kiiō kajjioñ kapeniḷọk im kōkṃanṃaniḷọk bwe jen ḷak katakin ilo jikuuḷ kaṇe ad en pidodo an rijikuuḷ raṇe nejid im jibwid katak kajin in ad. Im jej aikuj jeḷā bwe eḷaññe enaaj tiljek ad jeḷā kajin in ad, jipeḷe im riiti, enaaj ḷak itok ñan ad katak kajin pālle, enaaj jipañ kōj. Im ejjab men in wōt, ejāmin jipañ kōj wōt ilo jeḷā kajin pālle, a enaaj kōṃṃan bwe jen dāpiji, kūk im dāpiji kajin in ad, bwe en jab mej im jako. Ṃae program in laḷ, kōjparok wōt mour, eḷap ad ṃōṇōṇō in kōnono ippemi, koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami roñjake program in eo ej kajjioñ kūk im dāpiji im kemour kajin Ṃajeḷ. Men in wōt, koṃ eṃṃool. Ilo iien jej bōk iien in ilo etadwōj im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol juon iaan ro ṃōttan jāllokak, Mr. Alfred Kōppālle, eo im eto otemto an jañin uwaade būruod ñan adwōj koba ippān doon im bōk aolepen men kein wōj, meḷeḷe kein rej diwōj wōj bwe reṃool im ewōr tokjāer kab rej bwinnid im eḷaññe rejako, ekwe jejako, jejerata. Jenaaj ṃakūt kiiō ñan laajrak emān ilo eṃṃakūt in adwōj ioon mejatoto. Im ijin jejāmin roñjake wōt ennaan im lo piit kajjoñjoñ kein kab pija kein rekabwilōñlōñ, a jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok juon ainikien al ñan kōjwōj. Im ainikien al in ej itok jān jebta eo an tikōn bajjek Billy Joe eo im jekdik jeḷā bwe jebta in an ej juon jebta in ajri jiddik. Ro me jej ḷōmṇak rejāmin kōjparok Jetōb in Kūrijṃōj, ak eriab kōnnaan reiṃaanwaj ṃōk im lale aer eṃṃakūt ijeṇe kiiō. Kōn men in inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Billy Joe kab jebta in an. Jej kaṃṃoolol tikōn in ad wōj kab ri tōl in an jebta ṇe kōn an kar maroñ ain ajri jiddik raṇe, jar ṇe me ej make wōt pen tata bojer. Ak ilo Jetōb in Kūrijṃōj rekar pojak in pen, im eñṇe koṃ aer lo aer eṃṃakūt kiiō, eṃṃakūt in ajri jiddik. Jej leḷọk kaṃṃoolol eo emāāṇāṇ im kajjioñ rejañ er ak kenọkwōl er kab jetōb in aer ñan iiō in laḷ eḷaññe eṃṃan. Jej kōjatdikdik bwe jenaaj bar lo miro er ilo eṃṃakūt in ioon mejatoto an TV. Kiiō jenaaj itok ñan naan eo ṃoktata me ej diwōj waj. Ej naan in karoñ ñan jabdewōt armej ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in. Men eo in jekōṇaan karoñ koṃ kake me jej ālijin men kake im bōklōñtak jān iien ñan iien, ṃae iien eo epoolol aṃ roñ im epoolol aṃ jeḷā kab meḷeḷe kake. Naan in karoñ in ej iwōj ikijjien member in Alele eo ad wōj. Eto otem to ad meliak im bōbraak ikijjien bwe kwōn meḷeḷe im jeḷā. Ṃokta, jekōṇaan lewōj ñan eok naan ṇe, jej bōk ñan wōn ke jemake im ej jined bōn ruo ej kōḷo. Ekwe, library eo ad wōj in. Ñe koṃ naaj itok ñan Alele koṃ naaj lo jikin bok in ie. Ewōr tọujin bok ko wōj rej pād ie. Ej pād bwebwenato in aolepen laḷ in. Im eḷaptata bwebwenato ko an meto kein ad. Kwōmaroñ itok im bōk elōñ meḷeḷe jāni ilo jikin kōjparok in. Library in ej kōjparok men ko bwinnid. Im armej rein wōj rej jerbal ilowaan library in ej ri-Ṃajeḷ wōt aolep. Kōnke ad im ṃweied. Ekwe, library in ej kōjjeḷā ke kwōmaroñ erom member in eḷaññe kwōnaaj kōṃṃani requirement ko ak men ko me eaolien bwe kwōn erom library, ṃōttan library. Men kein ejjab jet men kōj